بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم واهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، ناون ديب تسهرو ناون زمتنا نبوعو ناون بانتي عبادة سورة أدوة تبنم زاهنا بنيني ban dɔɣiti ban wubisiti ban wuhiti karimbu puuni n duma Naawuni malim bi chiyaama bi tooni ŋun nyɛ afaajura Naawuni malim o chiyaama Naawuni chɛ ka di nyɛla o vuhiya Naawuni chɛ o chiyaama ka o wum nyaɣasim nimaani gari wanda be duniya ti ba alahichi banfum naayimi Naawuni malim o chiyaama ti yab zakarim Adam Naawuni malim o chiyaama ti sunsuuni ŋɔ ninkura zaaha ti ba alahichi shambila nduma Naawuni malim bi chiyaama ti ninkura maa zaaha nangban yini nduma Naawuni chɛ ka bi bela zuɣu suma nim ni. N kana ti suhuri aduwa n tiri ti ma bi shɛba ban zaŋ bi daariziki n ku bi daariziki n niŋ lala program ŋɔ ni bee tafsir ŋɔ ni nduma Naawuni ŋun kam yihi wa sampɔɣa wa taɣafa niŋ di puuni Naawuni labisim din gari lala ti o duniya ŋɔ chiyaama ka ti zaŋ li zooi nambɔɣu n zaŋ o niŋ alijanda ni. Nduma Naawuni ti suhuro ti ma bi shɛba ban tabiri adiini maa sɔŋda bi zooya bi puuni shɛba n yɛbi salifu be kpɛŋ ŋɔ ni nduma Naawuni n balimi o bukaata nduma Naawuni yɛligimi o biɛhigu ti o ka chɛ ka o wum o dingbuna nyaɣasim Naawuni zaŋmi alaafee n mali o sara. Suhu ti duma Naawuni tamlana ban tabiri maa lahaʒi gba be bi puuni ŋun alahaʒi nduma Naawuni o niŋ alaafee niŋ o ningbuna ni ka niŋ alibarika niŋ o biɛhigu puuni. Ti dapali lahi be yuma kpɛ ka bi booni o Hamza ŋun ti dapali maa Hamza Naawuni niŋ alaafee niŋ o ningbuna ni n niŋ alibarika niŋ o biɛhigu ni. Nduma Naawuni bin tabi binshɛɣu kam zaa zaŋ sɔŋ musulinsi nduma Naawuni laara din be di puuni Naawuni di mɔŋ bali nduma Naawuni laara din be di puuni Naawuni zaŋ li guli ba duniya ŋɔ ka yɛligi bi biɛhigu ka tahi ba tooni ka guba ka chɛ bin je shɛli bin bɔri shɛli mi Naawuni zaŋ li mali ba sara hali ni chiyaama Naawuni zaŋ ti zaaha nambɔɣu. Ti niŋdi aduwa n tiri ti daalifa kpamba zaaha nangban yini Afa Said Abubakar Zakariya ni Afa Tanko nduma Naawuni niŋ alaafee niŋ bi ningbuna ni nduma Naawuni guli ba n ti ti bari nyɛ ti tooni Naawuni sɔŋ ba ka guba ka chɛ chirimbo nduma Naawuni salo maa ti ba nim maa ni ŋmala ka chɛ salo shɛli ŋɔ maa jama'atul ahli sunna wal jama'a nduma Naawuni wa gulli ti ti Naawuni gumba ka chɛ wurimbo Naawuni gumba ka chɛ chirimbo nduma Naawuni gumba ka chɛ birigimsim Naawuni chɛ ka bi tam sunna zuɣu yɛlimaŋli n ti bahindi ni sunna maa Naawuni bahim ti zaɣ kam bahindi suŋ. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. نعم. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. لا تقولن لشيء، للا أصحاب الكهف نمكي سنو دبههم بغونا ندمنا ونزع أصحاب الكهف كيسا نزع وتدانا محمد نتو كيسا ما دندان شم كوتان تكيزولون شم كهنا ونقول بربون شم كو بهر بون شم كنا وملغر ونتها كتش ونتها نور ميبا أما ونتها حسكي بلادا كيردني هل تباغي من دمنا ونتهو نمي كنا ka bi kana ni bi ti nyɛ ban bala ka Duuma Naawuni tahi fukumsi na ka bi zaa hali ban paɣi Naawuni. Lala kisa ŋɔ ti Duuma Naawuni daanab ŋɔ Muhammad bin daa boholi ka o kari baŋsim ka yɛli ba ni o chɛ Madiina biɛɣu ban labina ka Duuma Naawuni chaɣ wahayi ka o naɣisi dabisi bɔbili pa shɛli kam Duuma Naawuni daa bɔri ni o baŋsila anabi نون دا يلما وداب يل إن شاء الله. زوكا آي ما كاتي يتكوني ولا تقولن لشيء ومريكي تلهي البن شعو إني فاعل ذلك غدا من نن للبن ما بيعني كان على دلين يلمي إلا أن يشاء الله كان على ويلمي ناوي سعي زعينو كاميرا إن أن محمد لها نغلي دلها يلي يتعشلي نان نغلي بيعني كان على أي يلمي إن شاء الله. دزونا ونزل بلكو زلتي أنبي كزلتي تزاها ننبيني مسلم كم لا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. بركايلنا ننبي شعب يعني كان على أي يلمي إن شاء الله. نعم. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. واذكر ربك تيم أدمنا ويلا إذا نسيت ديت زنكا تم يزو أيت تم قبل إن شاء الله تيم أدمنا ويلا أتي ويلا وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ويتمهبني يلما تمهبني عندما ونما كتري وندلسما كمر للدوس وما إن شاء الله تدمنا ونبور لتدا نفسنا كبور لتبزا سنة وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ينبر شلي دكونا كان على ناوني نتتملنا بنم دزادو من ونبر شل دنيا. دزو آية تمتون كم ينزع ما يلجل ناوني. وإذا عزمت فتوكل على الله. أي لو يل نانلي تزما يلجل ناوني. دومين لتافيلا نحن بالتفكير والله بالتدبير. تننسل نما بيب النمدا تننتهرمي نيسي نقل يما نيسي ننغو تننتهشل بلا دوزو تننتهرمي والله بالتدبير. كناون ليبغرا كناون تمدا دوزو ايتا كناون بتملي دوكو توم دوزو اي بونا تون كم توم اي كو يلي نزام اي يلا دنا دنا ويل ان شاء الله. Durusi puuni, durusul arabiya, larabanchi wuhibu shee, bi ya wuhi larabanchi bi nyɛrila lahabali yaa nyaɣasili kaman salima laasabu la n zaŋ yɛli yɛtɔɣa ti o. Di zuɣu din nyɛ salima laasabu ka o wum di nyaɣasim maa, o yɛn bɔhim lala yɛtɔɣa maa ka tooi wum li ka tooi yɛli li. Di zuɣu durusul arabiya puuni, di daa kana di puuni ka bi booni so Juha, ka Juha ŋɔ ka bi ŋɔlo ŋmahindi jɛra yɛtɔɣa. Ni dahin shɛli gba ŋun Juha ŋɔ taɣi o bunsi, o taɣi bunsi ŋɔ chaŋ dahin ni o ti kɔhi, ka bunsi ŋɔ nyɛla pia ka o kali ba, o ni kali ba pia ka taɣi ba chani dahin ni o ti kɔhi ka ba yino. O ni ba yino ka taɣiri ban kpalim ŋɔ bɛ ni paai daa ni ka o ti ʒi buŋ zuɣu ka kali ba bibawɔi ka yɛn ni bɛ su zaɣ yino ni bɛ paai. Tɔ di zuɣu litaafi ni mali o ŋmɛri kɔtomsi shɛli m-bala din yɛn chɛ ka bihi wum di nyaɣisim ka tooi karim m-baŋ lariminchi zinli. Lala Jɔha ŋɔ ni dahin shɛli o daa yaa yina n-zaŋ liɣiri su o daalijiifu ni yina chana ni ka o kpɛri la n-tuhi o soli bɔhi o, Jɔha ka yaɣa chani lala? Ŋun yɛn chanila daa ni o yɛn daa ti niŋ bɔ? Ni n-ti da buŋa. Ka o yi kpɛrila maa wuhi o, Yɛlimi insha Allahu, ka Jɔha yɛn ni o ku yɛli. Waya liɣiri beni daadiifu ni, ka bunsi maa mi ʒi daa ni, ka mo insha Allah ka ni la yɛn niŋ. Ka chaŋ, ka o yi o yɛla ni ka o chaŋ. O chaŋla ti paai daa ni n-yɛn yihi liɣiri na da buŋa liɣiri bɛ a ni, bɛ zu liɣiri. Ka o nuu pa o zuɣu ni kuhiri kuni yaha. O kunimi la yaha tuhi o yikpɛrila la soli, o yikpɛrila la buhi ka wula a bi daa buŋ maa? Ŋun yɛn ni insha Allahu liɣiri maa barigiya a nya ŋɔ, a di pun niŋ insha Allahu a bukata naan ku mali. To di zuɣu ŋɔ maa zaaha afanim zaŋ leela durus karimbala n-wuhi a yi karim li di yɛn chɛmi ka a baŋ laribachi zinli domin a kuri yɛn bela yɛtɔɣa maa ni. A yi karim li ka di lahi chaŋ a baŋ Naawuni yɛtɔɣa din niŋ kamaata a biɛhigu puuni ni a niŋdi li. Di zuɣu, Wala takulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Luɣa shɛm ka bɛ naɣ mɔŋ a ni a di yɛli insha Allah. Din nyɛ aduwa suhibu shee, kamani a yɛli a Duuma Naawuni, N Duuma Naawuni, chɛli n taali insha Allahu. Din ŋuna afanim zaɣisira ni a yɛli la. Ni a yɛli Allahumma ighfirli insha Allah. Din ŋuna gala m-bala, bɛ bi yɛri lala. A kuli suhirila Naawuni Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni. A ni yɛn suhi shɛm bala, amaa so Allahumma ighfirli warhamni insha Allahu, bɛ bi yɛri lala. A yɛli lala gala m-bala. Naam. Wala takulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allahu wazkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. To di zuɣu ladabsi m-bala ka n Duuma Naawuni wuhi ti. Musulim kam a yi mali nia ni a tum tuun shɛli ka yɛn ni tum yaa ka zaa, to zaŋm insha Allahu pa di zuɣu. A yi zaŋ insha Allahu pa di zuɣu, Naawuni ni o nam yiko puuni di yɛn tummi. Amaa a ku yɛli li ka di ŋmana nyini n-su a maŋa, nyini n-su yaa maa, n Duuma Naawuni o yɛn yihila o nuu ka chɛ li ka di bi niŋ bee ka di bi niŋ alibarika. Di zuɣu ŋunkam mali nia ni o niŋ yɛtɔɣ shɛli n kpaŋ amaŋ ka insha Allahu be tooni. Naawuni bɛ sɔŋ ti sa yɛn labina ti ʒini kpɛŋ ŋɔ ni insha Allah din tu ni a yɛli shɛm bala. Wadhkur Rabbak, teemi a Duuma Naawuni yɛla, iza nasiit, a yi ti tam di yɛlibu yɛla. Di zuɣu a Duuma Naawuni bɔri ni a teer o, Wadhkur Rabbak, teemi a Duuma Naawuni yɛla. Ya ayuha alladhina amanu uzkuru Uzkuru Llaha kathiran uzkuru Llaha dhikran kathiran Ya ayuha alladhina amanu uzkuru Llaha dhikran kathiran Yin ban ti Naawuni yɛlimaŋli, teemiya Naawuni yɛla pam. Di zuɣu Musulimi, Naawuni yɛla teebu di tumi ni di be a zilinli zuɣu tam shɛli kam. Di tumi ni a zilinli mahigiri li. Sara ka a ti bɔhi Annabi, Adiini maa yɛla di zooya? Ka kuli wuhi ma shɛli ka n shɛbili ka n gbaali chibi ka ku chɛli. Anabi ŋun yɛl o ni o di chɛ ka o zilinli ŋɔ ka di kuuri ni Naawuni yuli teebu. Chɛ a zilinli maa mahigira ni Naawuni yuli teebu. Tam kam teemi Naawuni yɛla. A yi teeri Naawuni yɛla tam shɛlikam zaaha, a bukaata din maanimi n-chani tooni. Ka kisa shɛli be kpe ŋɔ ni biɛlifu ŋɔ ka ti yɛn zaŋ li pa na ka gari ni Naawuni yɛla teebu. Ni afa so daa mali o Naawuni yɛla teera, dini nyɛ istighfar. Tam kam o yi ʒiya astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ni ka dahin shɛli ka o ti be o tuma shee, o mi daa nyɛla ŋun maani paanu. O ŋmahirila o paanu ŋɔ ni nti nya ninkuri so bini karo yihina jiŋli ni ni o di dɔni jiŋli maa ni. Ka o yina ni o ti baɣili jiŋli maa varanda ni ka bi karo ni o di baɣili, ka o kuli cham ha. Ka lala ninkuri ŋɔ chaŋ ti baɣili palli ni o dɔni palli nangbankpaŋa. Ni ka lala paanu maani ŋɔ bee paanu kɔhi ŋɔ ka o daa chaŋ ti gbaai lala ninkurigu maa na nti niŋ o yiŋa o ni be luɣ shɛli maa. O gbaai o na ti niŋ nimaani ni o doli n-kpe ka biɛɣu neei ka o sa chaŋ o yɛn chaŋ shɛli maa. Ka lahi pili o paanu malibu ka bi kum la astaghfirullah, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, astaghfirullah. Lala ka o kuli beni yɛra n-ka lala ninkurigu maa ti buhi o, Waya a yi kuli ŋmaai paanu astaghfirullah, a yi kuli niŋ binshɛɣu kam astaghfirullah, Naawuni yɛla ka a teeri maa bebo? Iin, ka daŋa la a nyari daanfaani shɛli. N yi nyari daanfaani, waya tam shɛli kam ni gbubili teeri n Duuma Naawuni yɛla maa, n na ʒi n suhu n Duuma Naawuni m bɔri bini yaakaza ka o bi ti ma li. Waya gba a yihi bin yini kɔŋko ka n na bi nya, ka n suhir o ka na bi nya. Ŋun bɔŋɔ dini nyɛ dini? Ŋun nyɛ ŋun bɔri ni n nyɛla afa titali so bɛ ni booni Ahmadu ibn Hanbal, ŋun ka m bɔri ni n nya n suhiri Naawuni ni n nya. Ŋun yɛli, Tɔ Ahmadu ibn Hanbal ka Naawuni vooi na ti ʒili a tooni ŋɔ, mani n-nyɛ Ahmadu ibn Hanbal maa. O daa dua paliya. Tɔ di zuɣu Naawuni yɛla teebu tab shɛli kam azilli zuɣu din mali anfaani ni bukaata n-tira. Yaha, ni tab shɛli tiŋgbani ŋun daa na n-kɔɣiri ka bihira, ka sojanim be yɛlli kam puuni, ni ka baariya ka banti ʒeya. Lala sojanim ŋɔ loori yi kanna bɛ yɛn sheeyimi na bɛ suhu yi ti ni bɛ bumiya ka bɛ bunya ka chaɣi yi labi kpe loori. Afa so yɛliya ni ka bɛ kpe loori kanna lala ti paai ba lala ka bɛ shee ba na, bɛ ni ku tahi bɛ zuɣu ni bɛ sheeni ni ka so yiɣisi ka ŋme sani laa ilaha illallah. Ni ka so yi kpe maa ta niŋ li niŋ afa nim niŋdi binshɛɣu maa, ni bɛ zaa labi kpe bɛ loori ni bɛ zaŋ bɛ yɛla chɛ ba ka di tiligi ba. Kalimatu laa ilaha illallah, o ni ku yɛli li ka di bɛn gbahi ba. Ŋun lee niŋdi afa nim ni niŋdi binshɛɣu maa, zaŋ yi yɛla chɛ ba, kpɛmiya, kpɛmiya, labiya, chɛmiya. Ka bɛ daa labi kpe loori maa n-daa tiligi ka chɛ lala buri maa. Di zuɣu laa ilaha illallah, Allahu akbar, Naawuni yɛla teebu, a bi mi luɣ shɛli din yɛn yiha, zoomi Naawuni yɛla teebu. Naawuni ni faag a bahi ka gu a ni a teeg o yɛla. A yi teei Naawuni yɛla, Naawuni ni o ni teeg a yɛla. Di zuɣu a ti kpe ganyina ni a ni teeri Naawuni yɛla la, o gba ni teeg a yɛla n-faag a bahi. N Duuma Naawuni chaɣisi teer o yɛla, n Duuma Naawuni n-faai n-ti bahi mushiiba kam puuni. Naam. Wazkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Wa qul, nyin Anabi yɛlima, asa an yahdiyani rabbi, tamaha beni ni n Duuma Naawuni wan dolsi ma, wan wuhi ma sochibga li aqraba min hadha rashada, ka m miri dolsibu ŋɔ bee ka m paai dolsibu ŋɔ. Naam. Walabisuu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina wazdaduu tis'a. Naam. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Rashada dolsibu, rashada hankali, di zuɣu rashada di maana zooya Alkur'aani puuni. Di zuɣu ka a kana ti nya ka alizinnima ka bɛ daa niŋ ladabsi ni Duuma Naawuni. Tam shɛli bini ka a ti paai ti Daanab Muhammad ka o karindi Kur'aani ka alizinnim ŋɔ laɣim taba m-boli taba. Waya binshɛɣu din chaŋ ti chani gindi tiŋgbani yaa ŋɔ zuɣu, waya bɛ barila zuɣusaa bahi, ti ku tooi lahi miri ni ti wum yɛtɔɣa. Di mi ni ʒiya maa, yɛtɔɣ shɛli m-beni, yɛtɔɣ shɛli yili kani, bɛ naan ku bari li ka ti kɔŋ nimaani miribu. N Duuma Naawuni zaŋla saŋmarisi m-bari zuɣusaa ka bɛ leei mɔkpala n-yɛligiri alizin shɛba ban chani ti wumdi Naawuni yɛtɔɣa. Ka bɛ biɛhi nya binshɛɣu din tahili, bɛ baŋ binshɛɣu din tahili ka n Duuma Naawuni bari zuɣusaa maa. Ni bɛ gɔrimi na nti wum bɛn karindi Kur'aani n-yɛli yɛtɔɣ shɛli bɛ ni na ʒi n-wum li. Ka bɛ daa laɣim tab Anabi sani sallallahu alayhi wa sallam, kaadu yakunuuna alayhi libada. Wee bɛ daa chɛ ba la ni bɛ marigu bɛ ni kuli dundundundu tab zuɣu, ka sokam bɔri ni o nyari Anabi ka wumdi Alkur'aani. Bɛ wum Kur'aani ŋɔ naai, ka bɛ zaŋ li labi bɛ yiŋnim sani, bɛ daalizini tab sani, n-ti zaŋ li n-wuhi ba, ka Naawuni tiri kisa Alkur'aani puuni yɛra, Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundhirin qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu da'iya Allah wa aminu bih. Alizinnima bin daa labbi tab maa sani, bin daa zaŋ yɛtɔɣ shɛli tiri ba m-bala. Waya ti ni chaŋmi ti wum litaafi shɛli bin siɣisili na Annabi Musa nyaaŋa, Annabi Musa litaafi nyaaŋa. Ka lala litaafi maa ka di tiri Annabi Musa litaafi maa yɛlimaŋli, ka dolisi nira ni sochibga. Di zuɣu ti niriba, tim ya litaafi maa yɛlimaŋli. Tim ya li yɛlimaŋli, boli booni so ŋun mali li booni niriba maa, tim ya o yɛlimaŋli. Di zuɣu bɛ ni chaŋ ti yɛli lala na ka Duuma Naawuni siɣisi Surat Jinn n-tiri Anabi lahibali. Ba'da a'uuzu billahi minash shaitani rajiim, bismillahi rahmani rahiim. Kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bih wa lan nushrika bi rabbina ahada. N Duuma Naawuni tim wahi na ti yɛli Anabi shɛm m-bala, Waya a ni daa karindi Qur'aan shɛli maa, Man Naawuni tira wahayi baŋsira ni alizinnim daa kana ti wum li. Bɛ ni wum li nya bɛ ni yɛli shɛm, ka yɛli shɛm, ka yɛli shɛm bɛ yɛtɔɣa puuni, ka bɛ ti yɛli, Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ladabsi ka bɛ daa niŋ n-zaŋ Duuma Naawuni nam ti o. Dini nyɛ wula? Ni bɛ yɛlimi, Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Wa anna la nadri, waya ti mi, ti bi baŋ, ti bi mi, asharrun urida biman fil ard. Tin yɛn chaŋ zuɣusaa ti wum yɛtɔɣa ka chaŋ ka polo kani ka bɛ bari li, ti ku tooi lahi miri zuɣusaa. Wee ti bi baŋ. Ami asharrun urida biman fil ard, yɛtɔɣa biɛɣu ka bɛ lo ni ban be tiŋgbani ni. Di zuɣu din nyɛ zaɣ biɛɣu maa, bɛ bi wuhi ŋun lo li. Bɛ bi wuhi ŋun bɔri li, bɛ zaŋmi ti bɛ ni bi mi so. Asharrun urida lilmajhul. Waya ti bi baŋ, a mi zaɣ biɛɣu ka bɛ bɔri tiŋgbani nim bee? Am arada bihim rabbuhum rashada. Amaa bɛ ni yɛn yɛli alkhairi, domin rashadan kpɛŋŋɔ di maana nyɛla khair. Domin asharrun dindi sharri khair, di zuɣu rashadan maa bi maana alkhair. Asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum khaira, di maana ni yɛn ti shɛm bala. Di zuɣu bɛ ni yɛn yɛli alkhairi ka bi yɛli am arada bihim rabbuhum rashada, bee bi Duuma bɔri ba mi ni alkhairi. Bee bɛ Duuma Naawuni bɔri ba mi ni alkhairi. Amaa din ni nyɛ zaɣ biɛɣu la, asharun, bɛ bi yɛni araada rabbuhum, bɛ yɛmi ni uriida, ka bɛ bɔra, bɛ bi zaŋ ti so. Amaa din nyɛ alkhairi la, ka bɛ zaŋ ti n Duuma Naawuni. Am araada bihim rabbuhum rashada. Di zuɣu ladabsi m-bala ka alizinnim gba mi li zaŋ chaŋ n Duuma Naawuni polo, ka niŋ ladabsi ni n Duuma Naawuni. Bɛ bi mali yɛtɔɣa biɛɣu tiri o. Bɛ bi mali yɛtɔɣa biɛɣu n-tiri n Duuma Naawuni, m malila yɛtɔɣa viɛla tiri o. Di ladabsi m-bala. Kaman biɛhigu puuni, Dagbanli puuni ti mi shɛm, bia yi ŋma ʒiri, bɛ yɛli ni o ŋmari ʒiri. Amaa ninsaliŋ bee ŋun gbaai kpamli yi ŋma ʒiri, bɛ yɛli ni o yɔhindimi. Ladabsi m-bala. Bɛ yɛli ni o ŋma ʒiri, ni o yɔhindimi. Tɔ di zuɣu n Duuma Naawuni tamlana di tuya ni daadama ka bɛ mali ladabsi n Duuma Naawuni. N yɛn niŋ binshɛɣu ka yɛli ni insha Allah, Naawuni yi saɣi. A yi tam ka bi yɛli li, to teemi n Duuma Naawuni yɛla n suhi n Duuma Naawuni. O di lahi chaɣi biɛɣuni ka a sa lahi tam li, o dolisi ma din niŋ dɛde. Biɛhigu ni chani shɛm m-bala. Naam. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. نعم. نعم. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. رشدا دلسبو رشدا دكنا هنكله رشدا دكنا ملغو رشدا دكنا دلسبو دنيا عائشة زوتنشيامو. وقل عسى ربي أن يهديني وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. درس بلا رشدا كركنا الخير كما عائشة تنفن كرما أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا أي خيرا. رشدا كركنا هنكله أنا لوط ونرون رابي يرن غلا غلا n-je paɣaba ka bɔrila bɛ dabtaba ka n Duuma Naawuni ti yɛn niŋ ba halaka ka tim malaikanima atana ka malaikanima maa kana ti sheegi Anabi Lutu yiŋa o sani. Anabi Lutu paɣaba paɣa ŋun mi n-daa sɔŋdi ba ka bɛ tumdi bɛ tuumbiɛri maa ni ka o dubi yiŋ maa zuɣusaa nti zaŋ bini gahi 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 ni bɛ nyɛ alaama din wuhiri ni dabba kpe yili ŋɔ na. Ka bɛ shiri nyɛ lala alaama ka daa shiri yiɣisi n-kana nti bɔri ni o kpɛna Anabi Lutu yiŋa nti laɣi lala dabba ata ŋɔ maa shɛla malaikanima m-bala. Ka bɛ kana ka o daa ba labisi ka yooi o dundoli ka bɛ daari ni bɛ kpɛna. Bɛ ni daari ni o kpɛna ka malaikanima yɛli Anabi Lutu ni o chɛli ba ni bɛ ku tooi niŋ binshɛɣu. Di zuɣu bɛ ni yɛl o lala ka n Duuma Naawuni ka o tahi o nam yikɔna ka bɛ shiri nya soli n-kpɛna yili ŋɔ. Bɛ ni kpɛna lala ka Anabi Lutu yɛli ba, Waya m-bipuɣimbihi ŋɔ yi bɔrila bana n-naɣ niŋ ba amiliya ti ya. Amaa yi ni bɔri shɛli ŋɔ maa di bi niŋ kamaata. Ka bɔhi ba, Alaysa minkum rajulun rashid? Din bɔŋɔ hankali lan ka yi ni. Saamba m-bala, yi bi tiri jilima, yi ka hankali. Paɣisara ŋɔ maa n-naan zaŋ ba niŋ amiliya ti ya, ka yi jɛba, ka bɔrila dabba hali ti li ti mana ni saamba. Ni nimaani ka Malaika Jibril zaŋ o kpunkpaŋa n-fiɛbi bɛ nina ni, ka bɛ zaaha ban daa be nimaani nyɛ ban kana ni bɛ ti laɣi ba maa, ka bɛ zom ni bɛ yino kam daa bɔbi li mi kuli o yiŋa, ka o daa bilahi ne yaha. To zuɣu nimaani Rashad, Rashid, hankali, Anabi tura bɔhi ba, alaysa minkum rajulun rashid? Naam. ولبثوا في كهفهم 300 سنين. Wa labisu fi kahfihim. N-Duuma Naawuni tiri Ashaabul Kahfi nim yɛra, Wa labisu, wai ka bɛ ʒini lala zolɔŋ ŋɔ ni, ka bɛ ʒini di ni thalatha mi'a yuun kɔbisita, wazdadu tis'a, wai ka pahi yuma awai. Di zuɣu yuun kɔbisita ni yuma awai. Wula ka di kana lala? Naa yi mali laasabu ka di nyɛla goli ti ya ni Dagbaŋ goli domin o be ya ŋɔ, di zuɣu o ti be luɣ shɛli ha to gba goli m-bala. Dagbaŋ goli laasabu di nyɛla yuun kɔbisita ni yuma awai. Amaa yi mali wuntaŋ laasabu, silimiin goli nasaranim ni maani laasabu la, to a yi mali din laasabu di yɛn nyɛla yuun kɔbisita dede, binshɛɣu bɛn pahi di zuɣu. Di zuɣu n-chaɣiri kana salaasu mi'ati sinin wazdadu tis'a. Di zuɣu bɛ ni daa ʒini lala zolɔŋ maa ni dabisi shɛŋa tatariga m-bala yuun kɔbisita ni yuma awɔi. Naam. Qulillahu a'lamu bima labisu lahu ghaybu samawati wal ard absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushriku fi hukmihi ahada. Qulillahu a'lamu bima labisu. Di zuɣu nyini Anabi Muhammad yɛlima ni ŋun Naawuni tamlana a'lamu bima labisu, bɛn ʒini voli maa ni yuun shɛli tatariga, n Duuma Naawuni mi li gari ŋun kam yɛn mi li. Naam. Lahu ghaybu samawati wal ard. Lahu ghaybu samawati wal ard. Ŋun Naawuni ŋuni n-su binshɛɣu kam din sɔɣi be sagbana ni, ŋuni n-su di baŋsim. Wal ardi, binshɛɣu kam din sɔɣi tiŋgbani ni, ŋuni n-su di baŋsim, ŋun Naawuni. Alimul ghaybi wa shahada, Naawuni nyɛla baŋda m-mi din sɔɣi m-mi din be palo ni. Lala ka o mi din sɔɣi sagbana ni, ka mi binshɛɣu din sɔɣi tiŋgbani ni. Di zuɣu binshɛɣu m-bi sɔɣi Naawuni, laa takhfa alayhi khafiya, binshɛɣu bi sɔɣi Naawuni. Naawuni mila binshɛɣu kam zaaha, binshɛɣu kam bela o nuu ni ni o nini baŋsim ni o baŋsim ni. Absir bihi wa asmi'. Naam. Ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushriku fi hukmihi ahada. Absir bihi wa asmi'. Di zuɣu ni o nyam li, wa asmi' ka lahi wumsi ba li. Ma lahum min dunihi min wali. Ban chɛfirinim ŋɔ bɛ ka nyaanzaana, bɛ ka sima, bɛ ka ŋun yɛn sɔŋ ba n Duuma Naawuni nyaaŋa. Wala yushriku fi hukmihi ahada. Di zuɣu bɛ di bɔ so pahi n Duuma Naawuni zuɣu, bɛ di bɔ so pahi n Duuma Naawuni nam puuni, n Duuma Naawuni fukumsi ni o niŋdi o fukumsi shɛm, bɛ di bɔ so pahi di puuni. N Duuma Naawuni kɔŋko n-nyɛ o fukumsi puuni. Di zuɣu o yi zali fukumsi, binshɛɣu lahi kani di nyaaŋa. Naam. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. Ma lahum min dunihi min waliyyin wa la yushrik fi hukmihi ahada. Yushrik bɔ binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu. Nir yi bɔ binshɛɣu pahi n Duuma Naawuni zuɣu, wa bɔmi pahi n-jɛmdi lala bini maa pahi Naawuni zuɣu, wa bɔmi n-jɛmdi lala bini maa kɔŋko ka bi jɛmdi Naawuni, di zaa maa nyɛla shirk. O kpe Naawuni taali ni o mali baɣiyuli. Shirk, inna shirka la zulmun azim. A nya shirk, a bɔ binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu, zualinsi zaɣ titali n-nyɛ li, zaɣ timsili n-nyɛ li. Di zuɣu ŋarili n-nyɛ li, zualinsi n-nyɛ li, ka a di a Duuma Naawuni ka di a maŋ pahi. N Duuma Naawuni yɛla, Innahu man yushrik billah, din nyɛ shɛm, ŋun kam zaa ha bɔ binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu jɛmdi o mini li. Bee n jɛm lala bini maa kɔŋko, fakad harrama Allahu alayhi aljanna, Naawuni ni o mɔŋɔ aljanna, aljanna leei haramu zaŋ ti o. Wa ma'wahu nnar, o ʒishee nyɛla buɣim ni. Wa ma lizalimina min ansar, alizalim nima wa ku o bi chɛri paŋda nyin dee yi bɔ binshɛɣu pahi o zuɣu n jɛm binshɛɣu ka pa ni Naawuni. Wa yaghfiru ma duna zalik, amaa ka chɛri taya paŋdi din bi paai lala. Di zuɣu n Duuma Naawuni o je a bɔ binshɛɣu pahi o zuɣu bee a jɛm binshɛɣu din pa ŋun Naawuni. Naam. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. نعم. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. N Duuma Naawuni o je shirk ka afanim kana ti walwalli sɔŋ ti ni di kahigi ti ti ka ti baŋli ka zo ka chɛli. Shirk di nyɛla paya paya piligu, shirkul akbar ni shirkul asghar. Shirkul akbar baɣayu shɛli din bari pam n gari baɣayuya zaa, ni shirku asghar baɣayu shɛli din nyɛ zaɣ billi gari baɣayuya zaa, ka afa shɛba pahi dibata ni shɛli gba bɛni ni din yuli n booni shirkul khafi, baɣayuli shɛli din sɔɣi ka niri kuli maani baɣayuli n jɛmdi buɣili ka bi baŋ ni buɣili ka o jɛmdi maa, shirkul khafi din sɔɣi. Di zuɣu anabi kuhiri zuɣu pam yɛli ti wan zɔri dabiɛm ni shirku shɛli din nyɛ shirku khafi o daal umma zuɣu, ka yɛli ni akhfa min dabibi namlati sawda fi zulmati layl ala sahrati sawda, ni lala shirku shɛli din sɔɣi pam ti yaɣa ŋɔ maa ka o zɔri dabiɛm ti zuɣu maa, ni lala shirku maa ni di sɔɣiya pam ni kaman chɛrili zaɣ sabinli ka o be tankpiŋ sabinli zuɣu yin ti suɣi bumbɔni, wula ka a yɛn tooi niŋ nyɛ o? Lala ka shirku maa khafi din pahi ata maa din sɔɣi n paai shɛm bala anabi ni buɣisili shɛm. Ni din mi din nyɛ a yɛli insha Allahu wa shi'ta, zaɣila Naawuni saɣi ka a gba saɣi, bee a yɛtɔɣa shɛli niŋya ka a zaŋli dalim so. Di misaali bi tiya ni kamani yili shɛli din mali bahi ka tayiɣisi yɛn zuba, ka bahi ŋɔ wahi ka bi ti yina ka tayiɣisi ŋɔ zo, ka a neei biɛɣu ya di pa bahi ŋɔ zuɣu o sanaan zuti shirk, a zaŋ Naawuni yiko ti bahi di zuɣu, shirkul khafi. Din dɔniya shirkul akbar baɣayuli shɛli din nyɛ zaɣ titali, lala baɣayuli din nyɛ zaɣ titali ŋɔ maa din yihiri nir musulinsi ni ka o lahi pa musulimi, o ku niŋli o lahi pa musulimi, o lee chɛfura. Di mi di pula po buta, shirk rububiya ni shirk fi uluhiya ni shirk fi al-asma'i wa sifat. Naawuni nam afanim ni puli shɛm bala, rububiya, ilahiya aw uluhiya ni asma wa sifat. N Duuma Naawuni wa malila nam ka di nyɛ rububiya, duumatali din yooni binnamda, ŋuni su binnamda yooni ba, a diya, a nyuya, a gbihi ni, gbaro gbaaga, a kpaŋya, a rabbo ŋuni su dimbɔŋɔnim zaaha, n tiri alaafee, n chaɣ doro gbaaso, n chaɣ ŋumbɔŋɔ nyɛ liɣiri, n chaɣ ŋumbɔŋɔ kɔŋ liɣiri, n chaɣ ŋumbɔŋɔ di ka nyu, di nim maa zaaha duuma so ŋun niŋdi zaa maa ŋuni nyɛ arabbo. Di zuɣu di bela Naawuni nam tɛri ni ŋuni n suli ka bɛ booni li rububiya, uluhiya aw ilahiya. Duumatali din nyɛ jɛma, Naawuni bɔni ti jɛmo, a kɔrigi piɛɣu ti o. Di zuɣu bi kɔrigiri piɛɣu tiri Naawuni ka bi booni qurban. A kuli yɛn niŋla niya ban binyɛri zahibu niŋdi bi ʒe duɣu ni la. So bɛni din paai yuma o ku nyɛ nimdi ŋuba, o mi kuri bɛ dini ka a nyɛ binkɔbigu, di bi shɛli binkɔb piɛlli bee binkɔb ʒee bee la, a ku nyɛ binkɔbigu ŋun mali nimdi. N kɔrigu n ŋmahi nimdi maa n tiba Naawuni zuɣu ni bi deei niŋ ʒe duɣuri ni ka di niŋ nyaɣisim ka bi gba di. A yi kɔrigi binkɔbigu n ŋmahi tari lala Naawuni zuɣu, kurban ka a niŋ maa. Sara shɛli a ni mali ŋɔ maa, a ni ŋmahi binkɔbigu maa nimdi maa m-mali maa, sara ka a mali maa, din laara yɛn chaŋ ti gula chiyaama. Di zuɣu Naawuni jɛma puuni di benimi Anabi daa min niŋ lala. Anabi daa min kɔrigi binkɔbigu n-chaɣi bi ŋmahi taritari. Hatta gba ka ti wa paɣa so ŋun daa kani, ŋuni nyɛ Nana Khadija, o zonima, o yikpɛrinima, ka o ŋmahi tari bɛ zaa. Ka o ŋmahi tari ka ti guugi gbali. Ka yi sambani polo ti bɔrili ka labina ti bɔhi Nana Aisha, Binkɔbigu la binkɔrigi la nimdi maa guuya? Nana Aisha ŋun yɛli ni di zaa naaya ni gbali kɔŋko n-kpalim. Ŋun yɛli tɔ di zaa beni, gbali maa n-kani, gbali maa n-naai. Bɔzuɣu a ni yɛli ni shɛli naaya maa, ti ni tari shɛŋa maa ka a ni di naaya maa, tɔ dini n-kpalim ti ni chaŋ ti paai li chiyaama laara. Amaa din kpalim doya ŋɔ din kani, domin din ka laara shɛli zali ti. Tɔ di zuɣu nimaani wuhiya a yi kɔrigi biŋkɔbigu ŋmahi tari niriba Naawuni zuɣu, sara shɛli a ni mali maa, kurban, a bɔla miribu zaŋ chaŋ a Duuma Naawuni sani m-bala, Naawuni ka a jɛm maa. Di zuɣu nyɛ Anabi ni yɛla ni inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kul inna salati, nyini Anabi Muhammad yɛlim ba, waya a nyɛ n jiŋ shɛli ni puhiri ŋɔ, wa nusuki, ni n kɔrigili shɛli ni kɔrigili tiri Naawuni, n bela yiŋ ka kɔrigili, n chaŋla haji ti niŋ hadiya n kɔrigili, lala kɔrigi shɛli a ni kɔrigili Naawuni zuɣu, Naawuni dini n-nyɛli. Tɔ di zuɣu lala kɔrigibu ŋɔ maa bi kɔrigirila tiri Naawuni, Naawuni zuɣu ka o kɔrigi ŋmahindi maa tiri Naawuni, n-tari Naawuni zuɣu. Amaa a yi kɔrigi ka nyɛla buɣili zuɣu ka a kɔrigi bahi, o deemi naɣ piɛlli ŋɔ bee piɛ piɛlli ŋɔ bee no piɛlli ŋɔ bee no ʒee ŋɔ ka niŋ ŋɔ, di ŋuna a mali baɣiyuli. Di zuɣu Duuma tali tuma m-bala ka a bi zaŋ li kɔrigi ti Naawuni ka zaŋ li kɔrigi ti la tandaɣili bee buɣili. Nimaani a niŋ shirk. Yaha, n Duuma Naawuni nam puuni asmaa wa sifaat, wa mali yuya ni sifa nahingbana wa tuma. Di zuɣu lala yuya maa ni lala sifa ŋɔ maa ka a ŋmaligi zaŋ ti binshɛɣu ŋun pa Naawuni. Di saha kpe Naawuni taali ni a mali baɣiyuli a niŋ shirk. Di zuɣu lala yuya maa n Duuma Naawuni boli o maŋ yuli ni ŋuni n-tiri niri ariziki, Ar-Razzaq, ka a ti ŋmaligi zaŋ ti binshɛɣu ni bini yaa ka zaŋ ti nyini ariziki bee bini yaa ka zaŋ tirila ariziki. Di saha a zaŋ Naawuni yuli ni o sifa zaŋ ti binshɛɣu dabam. Di zuɣu lala yɛla ata ŋɔ maa, al-rububiya, a yi ŋmaligi li ti binnamdili ka di pa Naawuni, a niŋ shirk. Al-uluhiya, a yi ŋmaligi li ti binnamdili ka di pa Naawuni, a niŋ shirk. Al-asma wa sifat, a yi ŋmaligi li ti binshɛɣu ka di pa n Duuma Naawuni, a niŋ shirk, a kpe Naawuni taali ni. Di zuɣu lala yɛla ata ŋɔ maa, a yi mali baɣa yuli di puuni zaŋ li ti so, to a niŋ shirk din bara din wurim a tuma, a tuunviɛla zaaha din daali luhi alahika laara. N Duuma Naawuni, n Duuma Naawuni yɛla Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa laqad uhiya ilayya wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Waya bi tim wahi na ti yɛli mani Anabi, ka tim wahi ti yɛli ninvuɣ shɛba ban gari n tooni nyɛ anabaanim zaaha. Din dee ni niŋ fawaɣili ka a ku niŋ palim biɛla m-bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu, to a tuma zaaha naan wurim. Ka a paana chiyaama n ti be ban kɔhilu ni. Di zuɣu shirk rububiya, Naawuni namtɛri m-bala ŋun yuuna, ŋun sɔŋda, ŋun gbuba daadama nyɛviya, daadama daalaafee binshɛɣukam. Naawuni n-su li, di zaŋ li ti so. Dini ka Fir'auna daa ŋme nyɔɣu yɛli ma, Ana rabbukumul a'la, ana rabbu, rabbukumul a'la. O ya Duuma so ŋun du n-gari binshɛɣukam ka yuuni ya, n-tiri ya ka yi dira, ka nyuhiri ya, ka tiri ya alaafee. O ya mani m-bala maa. Fir'auna din ka o daa zaŋ ti o maŋ maa tawhiid rububiyya polo ka o daa bi niŋ ka zaŋ rububiyya maa ti o maŋa. Din pahi ayi nyɛ uluhiyya. Uluhiyya mi ka n pun yɛla la kɔrigili sara malibu ka a zaŋ ti n Duuma Naawuni. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di zuɣu a jiŋli puhibu, a ku kurum n-niŋ binshɛɣu sujada ka naɣi Naawuni. A ku kɔrigi binshɛɣu m-mali binshɛɣu ka naɣi Naawuni so ka a yɛn kɔrigi. N kpibu ni n biɛhigu di zaa maa Naawuni n-su li. Tawhiidi uluhiyya m-bala. Tawhiidi asmaa wa sifaat, a di zaŋ Duuma Naawuni yuli ni o sifa n-zaŋ ti so. Di puuni shɛli n-nyɛ gaibi. Gaibi baŋbu Naawuni sifa n-nyɛ li. Razzaaq Naawuni yuli n-nyɛ li. Di zaŋ ariziki tibu zaŋ dalim so, a zaŋ Naawuni yuli ti so. Sifaat, Naawuni sifa, ŋuni n-nyɛ ŋun mi gaibi, aalimul ghaib, ŋun mi din sɔɣi sagbana ni tiŋgbani ni, Naawuni m-mi. Aalimul ghaib wa shahada, ŋuni mi din sɔɣi ka mi din be polo ni. Ka a ti zaŋ lala baŋsim maa ti so, zaɣila mi din sɔɣi, a yi ku chaŋ ti ʒini o tooni, o yɛn nyɛla ŋɔ ka nyɛ ŋɔ ka nyɛ ŋɔ, ni ŋɔ yɛn niŋmi, ŋɔ yɛn niŋmi. Lahi shiri yɛn niŋmi ka a ti yɛlimaŋli lala, a niŋ shirik fi asma'i wa sifat, a zaŋ Naawuni sifa zaŋ ti so. Di zuɣu lala nim ŋɔ maa zaaha di yihiri nir musulinsi ni ka o lahi pa musulimi ka leei chɛfura, ka naɣ o niŋla tuuba ka naan kpi. Dini nyɛ shirku akbar, shirku baɣiyuli malibu din nyɛ zaɣ titali n-gari shɛli kam. Amaa din bi yihiri nir adiini ni, amaa di lan tum taali bɛ ti n-darigi o tibili. Dini nyɛ shirku asghar din pɔra. Din mi nyɛ dini? Dini nyɛ riyaa, a tum ni bɛ nya m-paɣa, a tum ni bɛ nya n-ti a jilima. Dini nyɛ riyaa, o puhirila jiŋli viɛnyɛla ni bɛ paɣi o, o wuhirila karim viɛnyɛla ka o niya nyɛ bɛ paɣir o, bee ka bɛ yo o viɛnyɛliŋga, bee ka o mali yurilim. Di zuɣu nyin dee tum Naawuni tuuni kam, ka a tɛha nyɛ ni a nya yɛtɔɣ shɛli din nyɛ dunia yɛtɔɣa, bɛ paɣir a, bɛ yu a, bɛ tir a bimbɔɣu, a niŋ shirk. Di zuɣu n Duuma Naawuni dabisima ban daa gari maa, Bɛ daa gbibi bɛ maŋ pam ka chɛ lala yɛtɔɣili ŋɔ. Bɛ daa gbibi bɛ maŋ pam ka chɛ lala yɛtɔɣili ŋɔ. Ka afa so daa beni ka booni Ibn al-Mubarak. Dahin shɛli bɛ be fi sabili tɔbu ni, jihad, ka o zaŋla wɔbantabiga n-vili o ninni ka chɛ ka o nimbihi kɔŋko yirina. Lala tɔbu maa puuni fi sabilillahi jihad, ka musulimi mini chɛfurinim yɛn kpa. Ka chɛfurinim maa ŋme nyɔɣu ni musulim ŋun ni tooi yina ti zani bɛ tooni ni di nir biɛha ni. Ŋun baŋ ni o paai doo n-nyɛ o, o saɣi doo ŋun yim na, ka lala Ibn Mubarak ŋɔ ka o yina ka o mini di lan kpe tab ni, ka Naawuni ti ŋun Ibn Mubarak ŋɔ ka o ŋme o luhi n-ku o. Ka so bi lahi yi bɛ bidibga na. Ka o lahi kpa Ibn Mubarak yaha, ka Ibn Mubarak ka o lahi ku o gba zaa. Ka bɛ lahi yi bɛ bidibiga ŋun kpahiri ata na, ka o lahi ku o gba zaa, ka tɔbu dii bili, ka bɛ dii kpe tab ni, ka Musulinin daa nyaŋ chɛfurinima. Bɛ nyaŋ ba naai ka labina, ka bɛ bɔri ni bɛ baŋ ŋun di lee yina nti ku piligu niriba maa lahi ku ŋun pahi ata n-lahi ku ŋun pahi ata. Ka bɛ naan yi kpe tab ni maa ni bidibga n-nyɛ o, ni ŋun lee bala, o zaɣisi ni o ku yi polo, domin Naawuni zuɣu ka o niŋ. Ka a bɔri ni a baŋ o niŋdi ni Naawuni zuɣu ka o niŋ. Lala ni hali ka o yi kpɛrila o mini ŋun mali biɛhiga, ka ŋun ti tooi nyɛ soli gbaai bantabiga maa n-viigi n-darigi yihi ka o so yiɣisi bahi o zuɣu. O yaa maŋmaŋa ka a bɔri ni a zaŋ n tuma wuhi ninsalinima a maŋmaŋ niŋ shɛm maa. Yaha, sɔra beni ka booni o Sahibu Nakba. Lala niri ŋɔ o gba zaa lala ka o daa tum fi sabilillahi ka sɔɣi o maŋa. Maslama ibn Abdul Malik ŋun daa nyɛ tɔbu maa tooni ka bi chaŋ fi sabilillahi tɔbu. Bi chaŋ fi sabilillahi tɔbu ŋɔ ka di nyɛla Rum ka bi yɛn tuhi. Bi paai Rum na ka bi ti mɛla goon ti tarigili bi maŋa ka mali dundoli kparita ka bi kpari bi maŋ niŋ ka bi musulinin kɔŋ bi yɛn niŋ shɛm kpɛ tiŋ maa ni ka wali n je ka lala niri ŋɔ ka o ti yi nyaaŋa n gili nyaaŋa n ti gbi bɔɣili hali ti chibi dikpuni maa voli n kpɛ tiŋ maa ni n chaŋ ban guli dundoli maa n ti ku naaba ka yooi dundoli maa ti musulinima ka musulinim nyɛ dahima kpɛna n daa ti tuhi nyaŋ Romnima. O ni yooi maa ka tiba soli ni o kpɛm na, bɛ baŋ o musulimi m-bala ka tɔbu ŋɔ naai. Ka lala tɔbu kpɛm maa ŋun nyɛ Maslama ibn Abdul Malik ka o laɣim ba ʒili ŋun di lee chi voli la kpe nti yooi dundoli na ti musulinim ka bɛ nya nasara la. Ka o yɛli ni o ku yina, o zaɣisi, o bi wuhi o maŋa. Ka o yɛli, Di pa taali, di yi tooi bela m be n tanti ni, di la ŋun kam na ka m baŋ o. N shiri tooi bela ka lala nira ka o yiɣisi chaŋ. O paaya ka Maslama ibn Abdul Malik ŋun guli o dundoli ka o bɔhiri ya o chana, ŋun ka o bɔra. Nyini nyɛ ŋun chi voli la yɔɣɔ ŋɔ ayi, man lee yɛn yɛli ya la ŋun chibili. O bi saɣi. Nyini nyɛ ŋun chi voli la yɔɣɔ ayi, man lee yɛn yɛli ya la ŋun chibili. Ka o tooi soli ka o kpɛna Maslama sani. O ni kpɛna Maslama sani, ŋun bɔhi ni ŋuni n-chi voli la yɔɣɔ. Ŋun yɛli pɔi ka yɛn ti a jawaabi. Zalikpana ata ka di lan zali ni a yi deei li, man yɛli ma ŋun chi voli maa, ni a mi ku deei li, man di yɛla. Ŋun yɛli, Tɔ yɛlim ma, zalikpana maa nyɛ dini? Ŋun o zalikpana piligu yaa, naa di bɔhi o yuli, ti bɔhi o yuli, naa ti mi o yuli gba, di bɔhi o yuli. Yaa ka za bia n-daa niŋ maa, di baŋ. Naa yi saɣi n-daa m-bala. Di pahi ayi. Naa mi ni tooi pini o kpaŋ o maŋa, a pini m-bɔŋɔ, ka o bɔri pini. Din pahi ata, naa mi di zaŋ o yuli ti Amir al-Mu'minin ŋun ʒi yiŋ ka tim ba na maa, di zaŋ o yuli ti ba ha n-ti o ha. Naa di niŋ lala. Di zuɣu a yi saɣi zalikpana ata maa, o ni yɛla ŋun nyɛ o, ni ni ka a ti yɛla lala. Ŋun ni o deei ya, o niŋ alikauli. O ku bɔhi o yuli. A niŋ alikauli, o ku tooi pini. O niŋ alikauli, o ku zaŋ o yuli ti kpɛm maa ha yiŋa. Ŋun tɔb ma ni n-nyɛ ŋun yooi voli ŋɔ. Ka lahi ŋmaligi n-naŋ ma. O ni ku yɛl o la, o bi zaŋ ma lahi n-wesi tam shɛli. O ni ku yɛli ma ni n yooi voli maa, ka lahi ŋmaligira. Bɔ o yɛn ʒɛya niŋda? Di bɔhi n yuli, di ti ma pini, di zaŋ n yuli ti yiŋ ha. Di zuɣu fi sabilillahi n-daa bala. Naawuni zuɣu n-daa bala ka o daa tum, o daa bi tum li riyaa. Di zuɣu a yi bɔri ni chiyaama a tuma ti viɛla, afanim n-zala zalikpana dibata. Nyin tummi a tuma ka di tam kalinli dibata ŋɔ maa zuɣu. Piligu al-iman, ka a nyɛ ŋun ti Naawuni yɛlimaŋli ka puhiri jiŋli. A ti Naawuni yɛlimaŋli ka puhiri jiŋli n-daa m-bala. Din pahi ayi, tuun shɛli a ni yɛn tum maa ka a paɣ a suhu ti Naawuni, a bi tum li so zuɣu. Din pahi ata, ka a tum li ka di tam Annabi sunna zuɣu ni, sallallahu alaihi wasallam. Di zuɣu a yi tum riya, shirk, a bo so pahi Naawuni zuɣu, kiyama dali a yi chaŋ Naawuni yaa ti cham a ni daa tumdi shɛba zuɣu maa sani nti deegi a laara. Di zuɣu nir yi tumdi tuuni kam ka di nyɛla Naawuni zuɣu ka o tumda, o malila yaa ka afanim di shɛhira, hal ti kpɛŋ ŋɔ gba ti di shɛhira lala, afa jura Naawuni mali mo chiyaama, Naawuni zo mo nambɔɣu. O mini ti banim ban daŋ maa zaaha, Naawuni zaŋ ba niŋ bɔɣu. Wan zaŋ ikhlaas n paɣ o suhu ti Naawuni, o bi kpa ambariya liɣiri zuɣu bee dunia zuɣu. Nyama ambariya ni yɛligi paai luɣ shɛli ka o kalinsi nyaaŋa ka di na yɛligira. Jiranbiisa shɛŋa din ʒe ambariya afa nini bi nya li, o bi mi di yɛla gba. O kalinsi nyaaŋa ka di yɛligi paai lala. Pa shɛli kam ikhlaas o daa tumla Naawuni zuɣu. Ka makaranta shɛŋa wurinda ka di na kuli ʒɛya. N yirila baŋdiba pahira ka yiri baŋdiba pahira, n yi baŋdiba shɛba gba afa ni bi wum bi yɛla gba. Tɔ di zuɣu a yɛn tum tuuni kam mini paɣa maa suhu di tum ni niriba nya. Kisa n-lahi bɔŋɔ, Naa Afa so n-daa yina chana nti nya tigbirigu soli ni, ka o baŋ tigbiri ŋɔ so n-tooi tuui li fuɣi o napɔŋ bila. Chuuta m-paagi o maa, di zuɣu chaɣ ŋmaai li Naawuni zuɣu, ka kuli ti kpuɣi kpaŋ na ni o ti ŋmaai li, ni ka ninkuri so yina nimaani ni o di ŋmaai li, ka o ni o ŋmaai li, ka o ni o di ŋmaai li, ni ka o mini lala niri maa kpe tab ni ka o luh o, ŋun yɛn ŋmaai ŋɔ ka o luh o, ka bi yiɣisi ka o lahi luh o, buta ni ka o lahi luh o, ka lan tihi pumpɔŋɔ ti mali yɛtɔɣa maa, a nyaŋ mam maa. Ti ni yɛn mali li shɛm, shɛli ti gburi ŋɔ di ŋmaai li, di kaɣila wula? N niŋ alikauli a yi kuli biɛɣu sani ni nyin vii maa difɛli lɔŋ ni a ni nya diinaari kɔbiga ka a yihi n-ku a bukaata. Biɛɣu kam a ku gbihi ni nyin vii maa difɛli a banki m-bala n-yihiri liɣiri dira. Di zuɣu di li ŋmaai li yaa, n niŋ a lala alikauli. Ka o yɛli ni o wumiya, ka shiri kuli ka bi ŋmaai li. N shiri kuli ti doli neei biɛɣu viigi o difɛli ka liɣiri la beni ka o shiri yihi. O mi yaa ni biɛɣu kam o yɛn yihirimi ka o neei biɛɣu yaha n-lahi vii ka di beni ka o yihi. N neei biɛɣu dibaata dali ka o vii faa binshɛɣu lahi kani o luya ka suli wum o ka o lahi ko kpaŋ ni o ni chaŋ ti n vuɣi ti gburigu maa. O paai ni ka di lan ʒila di gbuni. Bɔ a yɛn niŋ ni vuɣi ti gburigu maa? O yaa ku vuɣili hehehe ka bi kpe tab ni. Ka lala niri maa ka o luhi ŋun viiri ka yihiri liɣiri ŋɔ, ŋun kana liɣiri zuɣu maa ka o luhi o. N ku luhi gbarigu zaa. O ni luhi gbarigu naa ka o yɛh o, A mi binshɛɣu din daa chɛ ka a luhi ma piligu maa, ka a mi binshɛɣu din chɛ a ni luhi a zuŋɔ maa? Tɔ n ni yɛl a, a ni daa yina piligu dama a daa yimina Naawuni zuɣu, di zuɣu Naawuni yaa ka a daa zaŋ luhi ma maa. A ni daa paɣ a suhu ti Naawuni maa, di yaa ka a daa zaŋ luhi ma maa. Amaa zuŋɔ a ni yina maa, a yila liɣiri zuɣu na, dunia zuɣu, di zuɣu a ka yaa zuŋ chaŋ n-luhi gbariga maa. Di zuɣu a yɛn tum binshɛɣukam nyin tummi li Naawuni zuɣu. A yɛn malila yaa ka di niŋ anfaani ka yɛligi ka chaŋ tooni. Di zuɣu Naawuni o dolisim ti. Naam. Watlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbik la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. Watlu ma uhiya ilayk. N Duuma Naawuni yɛli ti Daanab Muhammad, O tilo karimma min atilawa ma uhiya ilayk, bɛ ni zaŋ binshɛɣu ti a na wahayi la, karimmi li, di ni nyɛ Alkur'aani, min kitaabi rabbik, ka di be a Duuma Naawuni litaafi ŋɔ ni. La mubaddila li kalimaatih, binshɛɣu n-kani taɣiri a Duuma Naawuni yɛtɔɣa, walan tajida min duunihi multahada, di mi kariya a ku nya baɣilibu shee, sɔɣibu shee Naawuni nyaaŋa. Di zuɣu wahi, boli nyɛ wahi, Naawuni be suŋ ti sa ʒini ti ni karim wahayi ni nyɛ binshɛɣu. Naawuni niŋm ti katari, Naawuni zaŋm ti nambɔɣu. Dama Naawuni ti ni karim aaya shɛŋa ŋɔ lari din be di puuni, Naawuni zaŋ li zo ti nambɔɣu, n-zaŋ li pahi ti alaafee ti niŋgbuna ni, n-zaŋ li guli ti noya ti ti. Dama Naawuni di shɛŋa zaa ti ni suhir a, Naawuni pali li ti ti. Ti suhirila wuntaŋ ni bee yuŋ bee zaawuni bee asiba, ti ni suhir a di shɛŋa maa zaa Naawuni pali li ti ti. Ti banim maa Naawuni chaɣ ti daaduanim maa paari ba. Ti daalifanim maa Naawuni chaɣ ti daaduanim maa paari ba. Salo zaaha ban ku bi daariziki n-niŋ lala program ŋɔ ni Naawuni chaɣ ti daaduanim maa ka di paai ba. Salo zaaha ban ʒini n-wum Naawuni yɛtɔɣa ti suhiri adua tiri zaɣ yino kam zaaha. N Duuma Naawuni, o zaŋmi lala aaya shɛŋa ti ni wum ka karim ŋɔ maa m-mali ti bukaatanima. Naawuni zaŋ li niŋ alaafee niŋ ti zaɣ yino kam niŋgbuna ni. N Duuma Naawuni, ka zaŋ li gu ti ka chɛ mushiiba balibu kam, n-zaŋ li gu ti ka chɛ fitina balibu kam, n-zaŋ li gu ti ka chɛ dɔriti, n-zaŋ li gu ti ka chɛ fara. Ti ni je yɛtɔɣ shɛli kam zaaha, yɛtɔɣ biɛri balibu kam zaaha, Naawuni zaŋmi Alkur'aani ŋɔ n-gu ti ka chɛ li. Ti ti paai Chiyaama, Alkur'aani shɛli ti ni karindi ŋɔ ka wumdi li ŋɔ, Naawuni chaɣiri leei ti daliri gari tooni zaŋ ti kpɛhi Alijanna. Naawuni chaɣiri tim sandaani deei ti Naawuni tooni. Naawuni pali ti daaduɣanima. Naawuni zom ti nambɔɣu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ti pam beni ka bi lahi tooi paai tafsiiri ŋɔ ka di nyɛla bɛ labi bɛ Duuma Naawuni sani, Naawuni zo ba nambɔɣu. Ti mi ban beni ka ti nyɛviya na beni ka ti zaaha nyɛ bɛn yɛn labi Duuma Naawuni tim ti alaafee, Naawuni tim ti alaafee, Naawuni deemi ti nolori, Naawuni zo ti nambɔɣu, Naawuni zo ti nambɔɣu. Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين.